ta kaw e dip rip ai lam hkrum ai a majaw, dai kaw na pru sa wa ai, ndai Mayflower, i sanghpaw li hte pru sa wa ai ni hku na, ndai mungdan kaw 1620 ning ram hkan e shanhte du hpang wa na me e, Karai Kasang hpe e shanhte ni wang lu wang lang nawku daw jau ai lam hpe e lu la na matu hku na, ndai Britain mungdan kaw na shanhte ni du sa wa, du hpang sa wa. Dai hpang e nang kaw, ndai mungdan kaw e masha grai wa n nga ai, mi na, dai kaw na nga nga ai Red Indian ni hte mung majan ni gasat ai, i dai kaw French, ndai Pyintit masha ni mung loi loi nga hpang wa sai, nga nga sai, dai ni hte mung shanhte majan ni byin ai lam ni nga ai, Spanish ni mung loi loi nga ai, nga tsun ma ai. Kaja wa nan ndai kaw e nga taw nga malawng ni gaw, ndai Britain mungdan kaw na du sa wa ni re re majaw gaw, hpang e ndai colony 13 ngu ai, ndai state 13 i moi gaw colony ngu na tsun ai hpa majaw, dai gaw Britain mungdan kaw na du sa wa ni re majaw, shanhte a colony langai hku na nga taw nga ni rai nga. Jang gaw, ndai kaw e shanhte ni manghkang ni byin wa ai, nga taw nga, na taw nga ai ni, nang kaw i shanhte sut masa baga lam ni galaw sha taw nga ni hte e, dai kaw nga taw nga ni hte, htaw kaw na sa wa ai mungdan asuya a ndai tara ni hte shanhte ndai kaw nga ni lapran hta amyu myu ndai tension ni byin wa ai. I grau na gaw ndai ahkun hkan se jaw ra ai lam ni hte seng ai lam ni hta e grai na tsaw jat wa ai zawn re baw ni byin wa ai, ahkun gaw hkan se gaw grai gaw jaw ra, rai timung, ndai shanhte a, ndai kaw na nga ai ni a matu represent galaw ya na masha representative gaw n nga, dai hku rai, bai na hpyen dap ni mung ndai kaw nga taw nga masha ni kaw shanhte ni a ndai udet na nga ai ni, ndai Britain mungdan kaw na asuya hku na rai timung, ndai kaw nga ni hpe e, ndai rawt malan ai zawn re baw ni, ndai kaw na ni atsawm rai na, i, shanhte hte e nau asin n pyi wa hpe mu wa shaloi, tara mung grau shaja wa ai. I, shanhte tara ni grau shaja wa ai. Intolerance Act nga dai baw ni gaw, ndai kaw nga ai hpyen dap ni hpe e galaw na ahkaw ahkang law law jaw dat ai. Rai jang gaw, hpyen dap kaw na ni mung gade nta hpe mung shanhte kam ai hku hkam, manam ai zawn re baw ni i, dai zawn re byin ni hpe nang kaw nga ni n ra wa ai. Dai re majaw gaw, ndai majan byin hpang wa gaw, ndai 1775 ning, shanglawt lu gaw 76 ning kaw rai nga. Jang 75 ning kaw na shanhte majan gasat hpang wa gaw, 1783 ning hta e du hkra rai nga. Jang gaw 8 ning daram shanhte ni majan byin ai. Jang gaw, 1775 ning kaw na majan byin hpang wa ai kaw na, ndai colony 13 ndai gaw, kaw na du sa shanhte na delegate ni i, ko zale ni n ga le, dai ni gaw, ndai Pennsylvania kaw hkrum zup nna me e, anhte ni hku na ndai 1776 ning hta gaw, shanhte ni, shanhte a ndai လွတ်လပ်ရေးကြေညာစာတမ်း ngu ga le i, ndai Declaration of Independence ngu ai, dai hpe e shanhte ni tara shang, ndai July 4 ya shani hta e ndau na me e, dai hpe e anhte ni gaw, nanhte hte i, nanhte hte n seng sai, nanhte hte anhte ni gaw, anhte gaw laksan mungdan anhte rai saga ai, i, nanhte a awza hkan mung anhte n tai sai, i, nanhte hpe jaw ra ai ahkun hkan se ni mung anhte ni n jaw sai, nanhte authority npu kaw na mung anhte ni gaw pru sai, ngu ai hku i, ndai Declaration of Independence ngu ai, ndai လွတ်လပ်ရေးကြေညာစာတမ်း ndai hpe e shanhte ni shapraw kau dat ai. Shapraw kau dat ai re re majaw gaw, shanhte mungdan langai hku na shanhte ni tsap sa wa na matu, shanhte ni ndau sai re re majaw gaw, dai ten hta byin woi awn nga ni hpe rim ai zawn re baw ni, sat ai zawn re baw ni, i majan ni byin ai, gasat gala ni byin ai, French ni mung rum rai di na me e, 8 ning shanhte ni gasat gala byin na me e, du daw sai hkaw i, du baw ni amyu myu jaw ap nawng na me e, sai hpaw hkam na me e, ndai mungdan a shanglawt lu na lam a matu mara, shanhte ni dai zawn na gasat wa sai ngu hpe e anhte mu mada lu ai. Dai re majaw gaw, ya ndai kaw e anhte ndai colony 13 ngu ai, state 13 ndai kaw e anhte yu dat ai shaloi ten hta gaw, ndai state mali ngu na gaw i, ndai gaw New Hampshire, Massachusetts, Connecticut, Rhode Island, ndai ni gaw, lawk malawng gaw makam masham, ndai shanhte a ndai makam masham hte seng nna, grau na, ndai hpe npawt tawn da na, gaw hpang wa ai state ni rai ma ai da. Nga mai ndai state jahku ngu na i, ndai New York ni, New Jersey, Pennsylvania, Delaware, Maryland, Virginia, North Carolina, South Carolina, Georgia, ndai ni gaw shanhte ni ndai dut lu dut sha sut lu nga mai lam shanhte a business hte seng ai, ndai economic, ndai ni, ndai grau na galaw lu galaw sha wa na matu a matu mara shanhte ni gaw hpang wa ai state ni re ai ngu hpe mu mada lu ai. Jang gaw ndai ni yawng pawng nna me e, shanhte ni gaw, anhte ni gaw, nanhte ni hte e, hka na me e, anhte hkrai anhte laksan, anhte ni nga na hkru rai sai, ngu hku na, ndai လွတ်လပ်ရေးကြေညာစာတမ်း hpe shanhte ni shapraw mat wa. Dai rai majaw gaw, shanhte hku na ndai freedom i ndai hpe e lu sai, nanhte kaw na anhte daw hka sai, ngu sai kawn gaw, lachyum gaw, i, lama ma kaw na anhte ni gaw lawt sai, i, lama ma kaw na lawt sai, bai na lama ma a matu anhte ni gaw shanglawt lu ai ni rai saga ai, ngu ai lachyum ndai hpe e shaleng mat wa. Ya dai rai majaw gaw, ya ndai America mungdan byin hpang wa ai ndai labau ndai hta nga jang gaw, tsun mayu gaw, lama ma kaw na shanhte ni lawt sai ngu gaw, ndai Britain mungdan a hkawhkam a up hkang ai ahkang aya kata kaw na, Britain mungdan a i ndai janmau n ga le i, crown n ga le, shanhte gaw law malawng gaw, up hkang ai hpe gaw crown nga i, ndai crown npu kaw na shanhte gaw lawt sai ni, shanhte a အုပ်စိုးမှုအာဏာ shanhte gaw n nga sai. I, dai kaw na anhte lawt sai, dai rai majaw gaw, nanhte shangun ai lam ndai ni, tax jaw ra zawn re baw ni mung anhte ni jaw na lam hpa n nga sai. I, nanhte up hkang ai npu gaw anhte n taw sai. Bai na hpa baw a matu mung shanhte ni ndai shanglawt lu ai lam tai wa ta nga jang e, shanhte a pyaw lam, ngwi pyaw lam i, pursuit of life happiness nga i, pursuit of life, liberty and happiness nga. Ndai tinang a ngwi pyaw lam, i, tinang a ndai လွတ်လပ်ရေး a matu, tinang a asak hkrung lam a matu, i, wang lu wang lam kam ai hku na anhte ni tam sa wa na matu, i, nga mu nga mai, sut lu nga mai na lam a matu mara, anhte hkrai anhte myit lu hku na tam sa wa lu na matu, anhte ahkaw ahkang lu sai, ngu ai lachyum rai re ai hpe mu mada lu ai. Dai rai majaw gaw, mungdan langai byin tai wa na matu ngu ai ndai hta pyi naw gaw, asak du baw sai jaw nna, i, ndai law law a asak hte e asai jahpaw nna me e mari la ai lam ndai shanglawt ahkaw ahkang lu na matu, dai hku galaw wa ai, ngu hpe e anhte mu ai shaloi dan hta gaw, dai ni anhte ni chyum masa hku na anhte ni hpa baw mu mada lu ta? Dai hpe e kasa Pawlu gaw Galati laika hta hpa baw tsun da ta nga jang e, ya ndai American mungdan shanglawt lu wa ai ngu ndai lam gaw, shanhte ni hku na gaw, ndai Britain hkawhkam kaw na shanhte ni tinang hkum tinang hpe jahka la kau ai, i, jahka la kau na me e san san anhte ni tsap sa wa sai ngu lam hpe e madun ai. Rai tim, kasa Pawlu gaw hpa baw hpe tsun a ta nga jang e gaw, ndai Galati laika ndai hta e, i, anhte ni gaw ndai jep ai tara a, i, hkan nang hkan sa ra ai lam ndai ni, ndai ni hku nna me e anhte ni gaw hkye hkrang la ai lam hpe e lu la mai ai lam n re, i, ya ndai Galati laika, Roma laika ni hta e tsun da lam hta gaw, ndai Israela masha ni, Yuda masha ni hkan nang hkan sa ra ai, i, ndai matu gadoi ai zawn re ai baw ni, lusha hte seng ai mung ndai sha ra ai, n mai sha ai nga baw ni, i, sha mai ai, n mai sha mai ai baw ni, galaw ging ai, n galaw ging ai, laban shani hta e kaning rai jasan seng ra ai, shachyoi shapra ra ai, i, hpa baw ni galaw ra ai, hpa baw ni n mai galaw ai, ngu ai ndai baw, ndai jep ai tara hpe e hkan nang hkan sa shadik shatup nna me e, ndai ni a marang e anhte ni gaw hkye hkrang la ai lam n mai lu ai, ngu ai lam ndai hpe e, ndai shanglawt lu ai, American mungdan a shanglawt lu ai lam masa hte e nhtan shai hku na tsun ai hta gaw hpa baw ta nga jang e, anhte gaw, anhte jahka ra ai lam gaw, tinang hkum hpe mahtang, tinang hkum kaw na mahtang, tinang gaw jahka kau ra ai. Tinang hkum hpe tinang hkum kaw na jahka la kau nna me e, anhte gaw manoi nna me e asak hkrung ra ai, ngu ai lam i. Mayat na hta e ndai Declaration of Independence nga i, shanglawt lu ai lam hpe e jaw nya ai, chye nya ai. Rai tim, dai ni gaw, ndai kasa Pawlu tsun sharin ai lam gaw hpa baw ta nga jang e, dai ni anhte kamsham ai ni a, anhte a ndai chye nya tsa dan ngu gaw hpa baw ta nga jang e, Declaration of Dependence, i, laksan n rai mat ai, san san n rai mat ai, manoi manat na nga ra ai, ngu ai lam ndai hpe e tsun ai. Dai majaw, ndai jep ai tara gaw anhte hpe e yubak gaw hpa baw re ai ngu hpe sha, anhte hpe madun dan lu ai. Ndai yubak kaw na anhte hpe hkye la na lam n jaw lu ai. Dai rai majaw gaw, shinggyim masha ni gaw ndai jep ai tara npu hta e, anhte gaw myit mada shara lam n nga ai. anhte hpe karum na lam n nga ai. Dai hpe kasa Pawlu gaw law law lang tsun ai. Ndai shi a sharin chyin ai lam hta, ngai gaw da, ngai hta e da, ngai galaw mayu lam re hpe, mai kaja lam re hpe ngai chye ai da, rai timung, ngai hkum nan ngai dai hpe n galaw lu ai, nga i. N mai galaw re hpe chye ai rai timung, ngai n galaw lu ai. Kaja lam hpe galaw ra re hpe chye timung, dai hpe, kaja lam hpe n lu galaw ai. Dai majaw Roma laika daw kaba 7 kaji 22 hta gaw hpa baw tsun da ta jang e, nye kraw lawang myit hte da, Karai Kasang a tara hta e ngai kabu nga ai da. Nye kraw lawang a myit hte da, Karai Kasang a tara hpe ngai kabu nga ai da. Daw shan ni hta tara kaga gaw da, nye myit mang hta rawng ai tara hte gasat hkat nga ai da. Myit mang ai lam, nye a myit mang kata na tara, i, nye a myit mang ai lam ndai tara ndai gaw, Karai Kasang a tara gaw mai kaja lam re ngu hpe chye ai da. Rai timung, nye a daw shan kaw na kaga tara bai rai sa nga jang gaw, ndai nye a myit mang kaw na tara ndai hte shi gaw gasat nga ai nga. Dai majaw, ngai gaw da i, ndai yubak a ndai jep ai tara npu ndai hta e ngai gaw sharen da hkrum sai, i, sharen da hkrum ai. Ya anhte ni ndai majan hta e, i, sharen da hkrum ai ni, tinang ndai hpyen a lata kata kaw e, tinang sharen da hkrum sai ngu ndai gaw, i, prisoner of war, i, ndai ngu ndai gaw, shanhte npu kata kaw rawng taw nga sai. Tinang myit hte tinang n mai sai. Mai kaja lam re chye timung n mai galaw ai, n kam galaw bungli hpe mung galaw ra ai. Hpa majaw, tinang gaw dai hpyen wa a ndai bawng rai taw nga, bawng masha tai taw nga. Ya kasa Pawlu mung dai tsun ai, i, nye myit masin kraw lawang kata hta Karai Kasang a tara hpe gaw ngai chye ai da, rai timung, nye daw shan kata kaw na tara ndai hte majan byin na, ngai gaw dai kaw e, ngai gaw bawng dung taw nga ai, bawng masha tai taw nga ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw hpa baw tsun a ta jang ai, chyum sha hkrum ai ngai wa e da, chyum sha hkrum ai ngai wa e, ndai si shangun ai hkumhkrang hta na, ngai hpe mawai la na, kadai wa ngai hpe mawai la lu na law e da. Ngai n dang di lu ai, ngai galaw lu ai lam n nga ai, ngai galaw lu lam n nga ai. Ndai chyum sha hkrum ai prat kaw na ngai hpe kadai hkye la lu na ta? Anhte hta e mai kaja lam hpe gade galaw shakut timung, ndai galaw shakut ai lam ndai ni, anhte a ကျင့်ကြံခြင်း, i, ကျင့်ခြင်း၊ ကျင့်ကြံခြင်း၊ အကျင့်တရား, anhte kaja hkra galaw ai lam, dingman hkra galaw ai lam, ndai ni gaw anhte a matu Karai Kasang a man hta e, Karai Kasang a standard hta anhte ni du lu na matu n di lu ai. Ndai anhte galaw lu ai mai kaja ai magam bungli ndai gaw, Karai Kasang a pawt singdawng kaw na anhte a yubak a majaw byin hkrum na pawt singdawng ai, dai kaw na hkye la lu na ram n jaw ya lu ai, n jaw ya lu ai. Dai rai majaw gaw, anhte Hkristan ni a matu gaw, kasa Pawlu tsun ai gaw, i, anhte tsun ra na lam gaw, anhte gaw, Madu Yesu Hkristu hta chyu sha anhte gaw manoi nga ra ai, i, manoi nga ra ai. Dai majaw, ndai Galati laika hta mayat hti mat wa hta tsun ai, ngai gaw da, Hkristu hte rau ngai si sai da, i, wudang ntsa hta Hkristu hte rau ngai si sai. Ya ngai hkrung nga ai gaw, ngai n rai sai da, ngai n rai sai. Hpa majaw ngai gaw Hkristu hte rau, nye hkum ngai hpe ngai kaw na ngai jahka kau ra, i, ngai ngu wa gaw Madu Yesu Hkristu hte rau wudang ntsa kaw e si mat sai. Dai majaw ngai hkrung ai gaw ngai n rai sai da, i, Hkristu gaw ngai kaw e hkrung nga ai. I, ndai gaw Galati laika daw kaba 2:20 hta tsun da. Ya dai hkum shan hta ngai hkrung nga nngai mung da, ngai hpe tsawra nna ngai hpe e hkye la ai Karai Kasang a kamsham ai hta marang e chyu sha ngai gaw hkrung nga ai wa re ai, nga. Dai majaw dai ni anhte myit lu na lam langai gaw hpa baw ta? Anhte a lawt lu ai lam gaw, anhte lagaw anhte tsap ai lam n re. Anhte a lawt lu ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu kaw e manoi ai, shi kaw chyu sha anhte gaw jung nga na, i, ya myit anhte kahti galai hti lam gaw anhte mu mada lu sai. Madu Yesu Hkristu gaw, ngai gaw tsabyi ru madung re ai da, nanhte gaw lakung lakying re ai, nga. Nanhte ngai hte hka jang hpa n di lu ai da, nanhte mung ngai kaw jung nga ai, ngai mung nang kaw jung nga ai, nga. Ya kalang lang anhte dai hpe e ngai myit yu shaloi gaw hpa baw ta nga jang e, ngai mung Madu Yesu Hkristu i, nanhte gaw ngai gaw tsabyi ru madung re ai, nanhte gaw lakung lakying ni re ai, nanhte mung ngai kaw jung nga na, ngai mung nang kaw jung nga na nga jang gaw, apyan alan i ngu ai zawn zawn, Yesu mung anhte kaw he jung ra ai zawn zawn gaw nga taw nga ai. Rai timung, nang Chyum laika kaw hti, bai matut hti e shaloi dan hta hpa baw ta nga jang, nye a mungga kaw nang jung nga yang nga i, anhte ndai daw kaba 15 myit kahti 3 kaw mung lawm sai. Ngai mung i, nang kaw noi nga na, nang mung ngai kaw noi nga na i, npu kaw langai mi bai ga jang gaw, nanhte ni ngai kaw noi nga na, nanhte ni nye a mungga hta noi nga na. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte kaw noi ai ngu hta, anhte gaw Madu Yesu Hkristu a mungga hta anhte gaw noi nga ai. Ndai tsabyi lakung, ndai ru madung ngu ai ndai kaw anhte ni gaw lakung lakying ni rai nga ai. Ndai lakung lakying ndai kaw rai nga ai Madu Yesu Hkristu ngu ai wa hta e, shi a mungga hta anhte mung noi nga ai. Dai rai jang da, nanhte hpyi mahpyi mahkra ngai jaw na ring ngai da. Nanhte ngai hte hka jang hpa n di lu ai nga. Ya Madu Yesu Hkristu gaw tsun ai i, ngai gaw lam rai nga ai nga i. Ngai gaw lam re, ngai gaw asak re. Ngai gaw nanhte a matu i lam hpaw dang da yang, ngai hta lai nna nanhte ni kadai mung Wa kaw n du lu ai nga. Ngai hta lai nna ngu lachyum gaw, kaga makam masham ni anhte kaga n rai sai. Ya dai ni anhte Hkristan makam masham hpe anhte compromise grai galaw mat wa, hpya re a long atu tu ba be, i, atu tu ba be. Dai anhte compromise galaw rai nga. Madu Yesu Hkristu gaw ngai hta lai nna ngu tsun ai ga ndai gaw, kadai hte anhte ni atsa htu kau na rai ta? Kadai hte mung anhte shabung kau na rai ta? Ngai hta lai nna kadai mung Wa kaw e n du lu ai nga. Kadai mung Wa kaw e n du lu ai. Ya anhte ni gaw, Madu Yesu Hkristu kaw chyu sha manoi na anhte asak hkrung sai ngu shaloi gaw, masha dingsa gaw, ngai ngu wa gaw, Madu Yesu Hkristu hte rau wudang kaw e jen sat kau sai re majaw gaw, nye a asak hkrung lam dingsa hpe e tawn kau nna, asak hkrung lam ningnan hpe e hkawm sa ai. Rai tim, anhte shinggyim masha ni gaw, galoi mung masha dingsa hte anhte gaw hkawm mayu ai. Egutu mungdan kaw na Egutu masha ni pru sa wa sai. Aw, hkrunlam kaw du wa rai jang e, aw, ngai Egutu kaw nga nga ai ahkying ten hta, shan mung lu sha ai. Aw, ngai Egutu mung kaw nga nga ai ahkying ten hta e, i, shakau ni mung lu sha ai. Aw, ngai Egutu kaw nga nga ai ahkying ten hta, kaning re ai. Dai kaw nga ai shaloi mung, jam jau si htum na she hkrap mi prwi hte re nga nga ai aten rai tin, rai majaw, Karai Kasang shalawt la sai ngu shaloi ten hta mung, anhte gaw masha a myit gaw htaw de bai dum ai, bai nhtang dum ai. Dai hpe la wa na anhte ni gaw complain galaw mayu ai, Karai Kasang kaw e anhte complain galaw mayu ai. Masha dingsa hpe e anhte ni n kam tat kau ai, Madu Yesu Hkristu hte rau wudang kaw e anhte jen sat kau na matu n ra ai. Ya kasa Pawlu gaw, ngai hkrung ai gaw da, ngai n rai sai da, Madu Yesu Hkristu re ai. Nsak hkrung lam ningnan ndai hkawm sa wa gaw, Madu Yesu Hkristu ngu ai Madu ningnan npu hta e, shi a up hkang ai npu kata hta e hkawm sa ai ni. Dai re majaw gaw, anhte gaw independent masha ni n re ai. Independent n re ai. Anhte mungkan hku na me e, anhte gaw, i, mungkan masha ni jaw ya lu ai independent life ndai hpe i, dai ni anhte grai chyeju hkam la ai, Karai Kasang a chyeju re ai. I, anhte mungdan nga ai aten na hta, anhte ni nang kaw shai ai, hkam la lu ai, shanglawt lu ai lam ngu ndai gaw, anhte ni hpa anhte complain galaw na lam n nga ai. Rai timung, grau na anhte a makam sham lam hta ahkyak ai lam gaw, anhte ni gaw dependent masha ni re ai. Madu Yesu Hkristu ngu ai anhte a wudang ntsa kaw e jen sat kau hkrum ai, anhte hpe hkye la wa hta anhte gaw dependent. Dai majaw kasa Pawlu gaw tsun ai i, nanhte ni gaw da i, jahpu manu hte e mari la tawn da sai, manu jahpu daw nna me e, Madu Yesu Hkristu a asai hte mari la tawn da sai ni re ai da. You are not on your own nga i, ndai English Chyum laika hta gaw, you are not on your own. Tinang hkum hpe pyi tinang madu lu ai ni n re ai da. Jinghpaw Chyum laika hta gaw, you are not on your own ngu ndai hpe gaw, kalang gaw i, nang i, nang gaw ya, na nang rai sai yaw, dai hku n re ai. Dai majaw, this is my body, i, ndai gaw nye hkum ngai pai nngai. Dai gaw anhte garai masa lam n re ai. Nang hpe, na hkum nang hpe, nang n madu ai, nang n madu ai, nang kaw madu ai wa nga. Hpa majaw, dai madu dai gaw nang hpe shi a asai hte mari la kau sai. Nang gaw na hkum nang hpe nang n pai sai. Nang hpe pai ai wa ngu ai Madu Yesu Hkristu ndai kaw nga sai re majaw gaw, you are not on your own. Na hkum hpe pyi nang madu ai ni n rai sai. Dai ni i chyum mungga hta tsun ai, Madu Yesu Hkristu chyu sha, nanhte ngai hte hka jang, hpa mung nanhte n dang di lu myit dai, ngu ai dai lam ndai hpe e anhte ni sharin la lu ai. Lahkawng hku na anhte hpa baw hpe myit dum lu a ta, nga jang e, dai ni Madu Yesu Hkristu ndai anhte hpe e, shi a asai hte mari la tawn da sai, dai Madu hpe e, anhte a Madu Garai i, hkye hkrang la ai wa ngu hku na anhte ni hpe e, anhte ni yin la ai, hkap la, kamsham ai rai sai nga jang gaw, nang gaw masha ningnan rai sai, na a identity gaw shai mat sai. Hpa baw majaw re ta nga jang e, ya 1 Korinhtu daw kaba 3, daw kaji 16 hta e hpa baw tsun da ta nga jang, nanhte gaw da, Karai Kasang a nawku htingnu ni re ai da. I, nawku htingnu. Karai Kasang a Wenyi gaw nanhte hta e rawng nga myit dai hpe nanhte n chye myit ni da? Anhte gaw Karai Kasang a htingnu re, ya ndai zawn re htingnu rai nga. Ndai htingnu hta e Karai Kasang a Wenyi shanu ai, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai. Dai hte maren, anhte a hkumhkrang ngu ndai mung da, Karai Kasang a htingnu re ai da. Dai kaw e Karai Kasang a Wenyi shanu nga ai. Karai Kasang a Wenyi hpe e shara jaw tawn da ai, san seng chyoi pra ai htingnu re ai. Dai re majaw gaw, ndai htingnu ndai kaw e anhte, ndai Roma laika daw kaba 8 ndai kaji 15 kaw hpa baw tsun da ta nga jang e, Karai Kasang a Wenyi e lakawn la hkrum mahkrum ni yawng hte gaw da, Karai Kasang a kashu kasha ni re ai da. Karai Kasang a Wenyi hpe shara jaw sai. Ngai asak hkrung ai gaw ngai n rai sai. Madu Yesu Hkristu hkrung ai lam re. Karai Kasang a Wenyi shanu nga ai wa re. Ndai Karai Kasang a Wenyi e lakawn la ai kata kaw asak hkrung ai ni gaw, Karai Kasang a kashu kasha re ai da. Na a identity gaw kawa n bung mat sai. Mi na a kawa gaw kadai rai n rai na, dai ni, Madu Yesu Hkristu hpe e nang nye a Madu, nye a Garai ngu na, ngai hpe hkye la Madu ngu na yin la ai shaloi gaw, nang gaw identity shai mat sai. Dai ni, anhte ni identity ngu grai ahkyak ai, i, grai manu shadan ai. Ngai gaw hpa baw, i, amyu, kaning rai ru sai kaw na sa, tinang a identity tinang chye ra ai, nga i. Ya dai ni grau na anhte kashu kasha ni hpe anhte grai sharin ya, nang America mungdan kaw du ai, na identity nang hpa baw re chye ra ai yaw, hpa baw majaw, dai ni anhte ni manu shadan ai gaw dai rai nga. Anhte shinggyim masha ni a manu shadan ai gaw dai rai nga ai, ndai kasa Pawlu gaw Chyum laika hta e tsun da, nanhte hpe yin la ai lam gaw da, mayam a wenyi hpe nanhte hpe jaw ai n re ai da. I ya myit hti ai Chyum laika Roma daw kaba 8 kaji 15 npu de hti ai shaloi, mayam a wenyi jaw ai n re da. Aba Wa e ngu na jahtau chye ai, yin la ai kasha a wenyi, yin la ai ngu gaw, ndai ngwiza la ai rai nga, i, kasha hku na yin la ai. English Chyum laika hta gaw adoption nga i, adopted i, adopt galaw la ai. Mi kasha n rai mat sai, kasha n re ai, dai hpe kasha hku na bai yin la ai. Dai kasha a wenyi re ai da, ndai wenyi kasha ndai tai wa gaw, Karai Kasang hpe Aba Wa e ngu na shaga lu ai. Mayam n rai mat sai, mayam n re ai, mayam a wenyi hpe jaw tawn da n re ai. Kasha a wenyi, yin la ai kasha wenyi hpe e jaw tawn da ai re majaw gaw, kasha tai sai re majaw gaw, kasha a hkam la ging ai sali wunli, ndai ni yawng hpe mung hkam la ging ai, tai wa lu sai, ngu lam hpe dai ni anhte mu mada lu ai. Dai ni anhte identity i, ya dai ni mayat tsun ai lam hta i, identity ngu ai shaloi kyen hta, ya dai ni masha gaw i, amyu myu identify yourself rai nga i, nang gara hku, na hkum hpe nang gara hku identify galaw na. Ngai la rai timung, ngai num re ngu hku na ngai identify nkau mi gaw galaw nga. La rai tim num re ngu na identify galaw ai i, nye identity gaw ndai she re ai da i. Tinang a identity ngu ai ndai lam ndai gaw, Madu Yesu Hkristu hta gaw, nang gaw Karai Kasang a kashu kasha re ai. Ndai gaw Karai Kasang jaw ya na na identity re ai. Ndai identity hpe lu tawn da ai shaloi ten hta gaw, hpa baw lam ni rai timung, nang hpe e n lu jahkrat kau ai, nang hpe e n lu kamyet kau ai, nang hpe hkrat sum hkra n lu galaw kau ai, nang gaw kadai re ai ngu hpe e nang chye tawn da ai shani ten hta gaw, ya dai ni anhte mungkan shinggyim masha ni, anhte ni tsun ai hkam la mayu ai identity ndai ni gaw, anhte ni hku na gaw, Dai identity kata hta e anhte ni hku na gara hku, ya anhte ngai gaw Jinghpaw Wunpawng myu sha langai re ai, nye identity dai re ai jang gaw, dai a matu ngai hpa baw galaw ya lu ai, ngu lam rai nga. Rai timung, Karai Kasang jaw ya ai, Karai Kasang a kashu kasha tai nna, nang gaw Karai Kasang a kasha re ai ngu identity ndai hpe lu la wa ai ahkying ten hta gaw, nang hkam la lu ai chyeju gaw, sali wunli re ai. Nang lu la ai chyeju re ai. Karai Kasang a kashu kasha tai lu nna me e, ndai a marang e nang kaw lu la ai, nang mahtang hkam la lu ai akyu chyeju, akyu ara lu la ai lam re ai ngu hpe mu mada lu ai. Ya kasa Pawlu gaw dai majaw tsun ai i? Nanhte anhte shinggyim masha hku na she tsun ga nga jang gaw da, ngai gaw da, sanit ya ngu na hta ngai matu gadoi hkam ai wa re ai, nga i. Yuda masha kaw na pyi naw gaw da, ngai gaw Benyamin amyu she re ai, nga. Benyamin amyu she re ai da. Kaja wa tara hpe hkan shadik shatup ga nga jang mung da, ngai gaw da, Hparishe re ai da. Hparishe ni ram tara hpe shadik shatup lu ai majaw mung she, Hparishe tai ai rai nga gaw, Hparishe re ai da i. Shakut sharang ai lam ngu sai nga jang mung da, ngai gaw hpung hpe zingri ai wa re ai da. Gade hpung hpe shi, Yuda htung hpe gade tsawra ai ngu gaw, i, gade sikdat myu chit sik dat jaw ai ngu gaw, hpung hpe hkan zingri ai re da. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw ndai kasa Pawlu hte hkrum ai shaloi, kasa Pawlu gaw, "Nang kadai ta?" ngu san ai hkying ten hta, Madu Yesu Hkristu tsun ai i, "Nang zingri nga ai Yesu re ai," nga. Dai ni hpung hpe zingri ai, hpung hpe zingri ai, i, ndai gaw Madu Yesu Hkristu hpe zingri re ai. Hpung ngu kadai ta? Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai, Madu Yesu Hkristu a kashu kasha ngu na yin la da sai, kamsham ai ni re. Anhte kamsham ai ni shada da anhte ni n ju n dawng ai, shada da anhte ni, i, shatan n hkan galaw ai, ndai ni gaw hpung hpe zingri ai. Hpung hpe zingri ngu hpa baw ta? Madu Yesu Hkristu, nang zingri ai, ngai Yesu re ai, nga. Dai ni anhte ni, i, kasa Pawlu zawn grai myu chit sik, i, grai tsawra ai, nau tsawra nna Madu Yesu Hkristu hpe zingri ai n dum ai, anhte zingri ni mung tai wa chye ai. Ya ndai gaw, kasa Pawlu shi rai n galai shai wa shi ten na, she tsun ga nga jang gaw, ngai gaw dai zawn re wa re ai da, dinghpring ai wa hku na she yu ga nga jang gaw, ngai gaw mara pyi n kap ai wa re ai da. Rai timung, dai lam ni yawng hpe gaw da, ngai gaw da, Hkristu a majaw ngai gaw dai ni hpe gaw sum ai ngu hku na she shi tawn kau sai da. Doesn't matter anymore. Ngai hpa baw amyu re, Madu Yesu Hkristu hta shi dai hpe arawng la na lam n nga mat sai. Ngai gade ram i hpaji chye ai masha langai re, Madu Yesu Hkristu hta dai hpa n rai mat sai. Dai hpe e shi tsun taw nga i. Hpa baw amyu lakung kaw na sa wa ai, Madu Yesu Hkristu hta e dai gaw hpa n rai mat sai. Dai hpe e kasa Pawlu shi tsun nga ai. Ya dai ni, i, anhte a Madu Yesu Hkristu hku na me e, Karai Kasang a kashu kasha yin la hkrum ai ngu dai lam ni mahkra gaw, Madu kasa Pawlu tsun ai, shanut shanaw zawn myit la kau sai da. Dai majaw, ndai ya anhte ndai Chyum laika ndai hpe Hpilipi laika daw kaba 3 ndai kaw anhte hti yu ga, hpa baw ni mu lu ta jang e, Madu Yesu Hkristu hpe nye a Madu ngu hku na chye lam ndai hta lai dawn jan ai lam kaga kaba ai lam n nga sai, i. Nye hkum hpe ngai da, i, ndai English Chyum laika hta gaw hkra hku tsun da ta jang, "I may gain Christ," nga i. Madu Yesu Hkristu hpe lu la na matu, amyat gain ngu gaw tinang amyat lu la lam rai nga. Madu Yesu Hkristu hpe lu la ngu ai amyat ndai hpe ngai lu la na matu, ndai myit tsun mat wa lam ni mahkra hpe ngai asum galaw kau sai da i, asum, everything else is, i, ndai gaw a loss, i, nga mai ni mahkra gaw ndai gaw sum ai lam ni hkrai re ai. Madu Yesu Hkristu hpe she lu ai ngu ai ndai lam ndai gaw, nye a matu amyat kaba di htum re ai ngu lam i. Bai na tsun da lam ngai gaw, "Be found in him," nga i. Shi hta e ngai hpe, nye hkum ngai hpe bai ngai mu lu na matu, Madu Yesu Hkristu hta tinang hkum tinang mu lu na matu, masha ni ngai hpe Madu Yesu Hkristu hta mu lu na matu. Dai ni anhte gaw pat kaw yu ai, tinang hkum tinang yu ai, i, mu yu ngut na, gade n na yang anhte malap kau ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hta, be found in him, Karai Kasang hta ngai hpe bai ngai bai mu la lu na matu, rediscover, i, kalang bai mu la lu na matu, ndai ahkyak ai. Kamsham ai a marang e, i, dinghpring ai chyeju akyu ara, ngu ai ndai lam ni mahkra gaw, Madu Yesu Hkristu a marang e lu la ai lam ni re ai, ngu hpe anhte mu mada lu hku re. Dai re majaw gaw, mayat tsun mat wa i, ngai hta e manoi nga mu, ngai hta maju jung nga mu, ngai mung nang kaw maju jung nga na, nang mung ngai kaw maju jung nga na, jang asi law law si na re ai. Nanhte hpyi mahpyi ni mahkra mung, ngai lu la na ra ai, nga i. I live by faith in the Son of God, nga i, who loved me and deliver me from sin, nga i. Ndai Galati laika kaw na tsun da lam dai hpe mu mada lu ai. Dai rai majaw gaw, ginchyum hku na tsun ga nga jang gaw, dai ni anhte a hkye hkrang la ai chyeju akyu ra gaw, ngai hta lai nna, kadai mung Wa kaw n du lu ai. Ndai Garai Madu Garai ndai hpe e, yin la hkap la ai, tinang a Garai hku na hkap la lam gaw, Karai Kasang a kasha hku na anhte hpe e, shi hpe e, Wa e, Aba e, Wa e, ngu shaga na matu, Karai Kasang a kasha shatai la ai, anhte a new identity ngu ai ndai hta e, anhte shatai la hkrum ai ni, anhte re re majaw gaw, anhte a shawng lam asak hkrung lam hta gaw, I live by faith. Makam masham hte chyu sha ngai gaw asak hkrung ai rai yang, nga mai ni mahkra gaw, kasa Pawlu tsun ai zawn, sum ai lam re ai. Dai majaw, kamsham ai ngu gaw hpa baw rai ta? Kamsham ai ngu gaw, ngai hpe e nye a yubak mara kaw na Madu Yesu Hkristu gaw ngai hpe e wudang ntsa kaw e shi si hkam nna ngai hpe e hkye la sai ngu hpe kam ai lam re ai. Madu Yesu Hkristu gaw wudang, ndai lup singhku kaw na masum ya ngu ai shaloi, bai hkrung rawt nna me e, sumsing lamu mungdan de du nna, anhte a matu shara wa lajang ya nga ai, ngu hpe kam ai lam ndai gaw, na ndai kamsham ai lam rai sai. Bai na me e, nye a yubak mara ni hpe mung, Madu Yesu Hkristu gaw yawng raw dat yeng seng kau ya sai. Ngai kamsham ai, shi si hkam ai ngu hpe kamsham ai a marang e, nye yubak mara hpe e raw dat hkrum sai ngu hpe chye ai lam ndai mung, kamsham ai lam rai sai. Masha shagu n galaw lu ai. Masha shagu n galaw ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu hpe shanhte n hkap la, n kamsham ai. Dai ni nang dai hpe chye ai lam ndai gaw, kamsham ai lam rai sai. Lani mi ngai si ai shaloi ten hta e, ngai gaw Karai Kasang Madu Yesu Hkristu lajang tawn da ya ai shara, Karai Kasang hte rau nga na matu du na re ai, ngu ai ndai hpe e, chye tawn da ai, hkrak i, rai na kun, n rai na kun, n re ai, hkrak nang chye tawn da ai dai lam gaw, kamsham ai lam rai sai. Karai Kasang gaw nang hte ngai galoi mung anga nga na re ai, nang hpe ngai kau da na n re i, Karai Kasang a ga sadi ndai hpe e nang kamhpa ai i, Karai Kasang gaw nang hte ngai nanhte hte htani htana i, lamu ga htum du hkra ngai nanhte hte rau rai nga na re ai. Madu Yesu Hkristu jaw tawn da ai ga sadi ni hpe nang kamhpa ai lam ndai gaw, kamsham ai lam rai sai. Anhte a asak hkrung lam hta anhte plan ni law law anhte galaw ai. Rai timung, anhte galaw ai plan hta Karai Kasang a plan gaw anhte a matu grau na hkum tsup grup ai masing masa re ai, ngu hpe nang kam ai lam ndai gaw, na a kamsham ai myit lam, kamsham ai lam rai sai. Dai ni i, Karai Kasang hpe na a myit masin kraw lawang mahkra hte, na a myit mang mahkra hte, na a n-gun lagaw mahkra hte e nang tsawra ai, ngu ndai mung, na a kamsham ai lam rai sai. Htingbu wa hpe e na a hkum hte maren nang tsawra ai, tsawra lu ai, tsawra myit madun ai, ngu ndai gaw, na a kamsham ai lam dai mung rai sai. Tinang n galaw lu na re ai, ngu ai bungli ndai hta e Karai Kasang gaw, i, nang hpe e grau kaja ai kaba ai magam bungli ap ai kun? Grau kaba ai magam bungli nang hpe e galaw shangun mayu kun? Dai hpe e nang galaw gwi ai, galaw na matu nang hkap la ai, shakut gwi ai dai gaw, na kamsham ai myit rai sai. Dai ni asak hkrung lam ningnan hta e, Madu Yesu Hkristu up hkang ai kata npu hta e, anhte hkawm sa lam gaw, I live by faith in the Son of God. Ngai hpe kamsham ai wa rai nga, ngai hpe hkye la ai wa rai nga ai, Madu Yesu Hkristu hta anhte kamsham nna asak hkrung ai, ngu ai lam ndai hpe lu la ai asak hkrung lam gaw, nga mai ni mahkra gaw kasa Pawlu tsun ai i, shanut shanaw anhte galaw kau lu ai lam ni rai sai. Dai majaw, dai ni Independence Day ngu na anhte ni grai na pyaw nga ai ahkying ten hta, dai ni anhte a wenyi makam masham lam a matu anhte ni gaw hkumhkrang hku na anhte ni independent byin ai ni rai dam timung, makam masham hku na anhte gaw Madu Yesu Hkristu hta chyu sha anhte ni gaw manoi na asak hkrung nga ni anhte rai ra nga ga ai, ngu hpe e myit dum na me e, dai ni Karai Kasang a mungga hta mung anhte ni matut na shani shagu na asak hkrung lam hta anhte ni myit dum let asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu na ndai ram hte hte mi n-gun jaw ai hku rai sai law, chyeju kaba sai.